لا من طريق تجارة هذا الطبق هذا هو. فهل هذا يعني من زرع يعني هذا الطبق يعني تعتبر كذلك. الله سبحانه وتعالى يقول فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد. هذه المشكلة من عاد يعني بعد ما يظهر له الحكم. ففي الحديث الصحيح إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. الله طيب لا يقبل. نعم في الحديث الصحيح إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. هل السؤال يا إخوان هل الدخان طيب ولا خبيث؟ سلام يا شيخ. Iya sekarang terjem awalan. ماشي ترجم. نعم. Allah Subhanahu wa taala berfirman al-ayah قبل شوي وما جاء موعظة فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فمن جاء موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف. Barang siapa yang datang peringatan, nasihat, keputusan hukum, ketentuan hukum dari Allah Subhanahu wa taala yang sebelumnya dia mungkin tidak tahu sebelumnya, maka berhentilah. Walahu masalaf. Adapun yang telah lalu yang dia tidak tahu, ya kan udah selesai karena dia dulunya tidak tahu. Tapi setelah datang sebuah keputusan hukum, ya kan, maka dia ketika dia tahu dia harus berhenti dan mentaati dan meninggalkannya. Dalam hadis Nabi SAW bersabda, Innallaha tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Sungguhnya Allah itu baik, indah dan tidak akan menerima kecuali sesuatu yang baik. Ya kan? Nah, sekarang pertanyaannya dari Syekh tadi soal pertanyaannya adalah kita mau tanyakan merokok itu baik atau tidak? Halid dukhan tayyib atau khabith. Masuk dalam perkara yang baik atau perkara yang jelek yang tidak baik. Tidak baik. Al-jawab yani ghair tayyib. Tapi yang sekarang ini yang jual yang hasil dari jual tembakunya kan sekarang kembali kepada hukumnya, apa hukumnya, haram, makruh atau bagaimana? Lakin soal haram atau makruh. لمن يبيع هذا الطبق يعني الدخان واحد مثلا. اتفقنا على انه خبيث. الجميع متفق على انه ya semua sepakat kata Syekh bahwasanya rokok itu tidak baik. طيب اذا الايه تقول ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Kalau kita semua sepakat bahwasanya adalah sebuah yang jelek, maka kita kembalikan kepada ayat Allah ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Allah menghalalkan segala sesuatu yang baik dan mengharamkan kepada kalian segala sesuatu yang khabith, yang jelek kayak gitu loh. Dan pertanian ini adalah pertanian yang akan dipergunakan untuk sarana kejelekan yaitu merokok. فكل خبيث حرام في الإسلام. كل خبيث حرام في الإسلام. Dan setiap dalam kaidah Islam setiap yang jelek, yang khabith itu pasti haram. Berarti yang jual belinya juga, yang nanamnya juga haram. Idzan yani al-yazra wali tijara يمارس التجارة هذه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لعن الله في الخمر 10. لعن الله في الخمر كم؟ 10. زارعها وحاملها وعاصرها وبائعها ومشتريها 10 لعن في الخمر. نعم. فأيضا يعني لا يجوز إذا أمر خبيث لا يجوز يعني زراعته ولا يجوز بيعه ولا يجوز الإعانة عليه أبدا، لأن الله يقول وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. نعم فما يجوز. يا شيخ في نقطة يقول الله سبحانه وتعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول أحد العلماء محتاج متقي، محتاج يعني من اتقى لابد أن يجعل الله له ايش يا اخوان؟ مخرجا. لكن إذا الواحد نية هنا مو مزبوط بعدين ما في مخرج. Ya jadi jelas Pak, ya kan, yang berdagang, yang menanam, yang berdagang dan bermuamalah dengan menjual ini sama terkena perkara yang diharamkan oleh
Allah. Karena kalau kita mau lihat masalah khamr, kata Rasulullah diharamkan 10. Dari mulai yang menanam, yang memerasnya, ya kan, yang menjadikannya, mengolahnya sampai menjadi minuman keras, kemudian yang membantu ikut memasukkan dalam botol-botolnya, kemudian yang mendistribusikannya, yang mengkonsumsi, yang menjualnya, yang menuangkannya, yang ikut membawakan tolong belikannya, itu terkena semua dalam lingkup perkara yang haramkan. Tapi sebagai, ya kan, seperti dinasihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya seorang yang bertakwa tidak perlu takut untuk bisa mengganti jenis usahanya ketika itu adalah merupakan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Karena ketika dia bertekad untuk melaksanakan perintah Allah dan mentaati ketaatan kepada Allah, Allah berjanji kepadanya, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu", dan barang siapa bertakwa kepada Allah, Allah akan bukakan rizki kepadanya. Wa yarzuqhu min haitsu, dan Allah akan memberikan rizki kepadanya dari jalan yang tidak disangka. Al-hadits, dzakarta al-hadits. Naam, mahtaja muttaqi. Mahtaja, ya, muttaqi, apa yang diinginkan oleh orang yang bertakwa, apa yang dibutuhkan oleh orang yang bertakwa, pasti Allah akan mudahkan kepadanya untuk bisa, ya kan. Tapi kadang manusia itu, wah saya buktinya ini itu melaksanakan ketaatan beribadah kepada Allah, tapi sampai sekarang, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya kan, saya sudah sholat, saya udah puasa, tapi tetap rezekinya seret misalnya. Iya kan, sebenarnya keraguan tersebut tidak kembali kecuali kepada dirinya sendiri. Ya kan, ketidakbenaran imannya, keyakinannya. Ya kan, seperti tadi dikatakan, Allah tidak akan mengambil nyawa seorang hamba kecuali setelah disempurnakan rizkinya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, man taraka syai'an lillah awwadahu Allahu bima khairan minha. Atau kama qala Rasulullah SAW. Barang siapa yang meninggalkan sesuatu karena Allah, maka Allah akan gantikan dengan yang lebih baik, lebih mulia. Contoh, yani misal syekh. Fi hina kana rajul ya'mal sa'iqan wa kafiluhu yamna'uhu min salat al-jama'ah. صلي في البيت يكفي. يعني لا تحتاج إلى أن تروح إلى المسجد. فالأخ رفض، لازم أصلي. ففي الأخير لا، وهذا كذلك ماسك رأسه القفيل، يعني زي عنزن ولا طارد. وبعدين يعني الرجل ما شاء الله يعني أخذ الإقامة، خذ إقامتي، سفرني وأعطيني نقل الكفالة. فحرك الله قلب الكفيل أن يعطيه نقل الكفالة. فأحد المشايخ أراده أن يكون حارس المسجد. سبحان الله. فأصبح إلى الآن الخمس الصلوات. أي نعم. فإلى الآن أصبح حارس المسجد، يعني يفتح وأحيانا يؤذن ويمارس صلاة الجماعة معهم. هذا هو. Seperti kejadian salah seorang teman itu, dilarang untuk sholat berjamaah oleh kafilnya, padahal di Saudi nih. Banyak. Iya. Tapi apa? Dia mengatakan ini iqamah saya. Kalau saya nggak boleh. Atau saya naklil kafalah. Wa subhanallah.